Ta hasi diferensia, right? Si bo ta un artista, so what? Jaden caba bo sa, Jaden e tin su swag, e tin su cosa, e ta mustra cu e tin creatividad. Nos tin un evento awe, anto e evento yama Coaching Boys to Men. E idea aki a cuminsa asina ki dia 19 di november ta Dia Internacional di hende di homber y mucha homber, y den e cuadro di esaki e hende hombernan di Kiwanis San Nicolas a haña importante pa nos aporta na nos mucha hombernan pa ta un bon coach pa nan. Dus cu nan cu temanan cu ta necesario pa futuro. E ora ey pa es motibo nos ta pasa nos ta pensa riba un evento cu yama Coaching Boys into Men. Ta nos prome evento di esaki. Nos tin con pa presenta nan nan ta nos ta siña nan con pa presenta nan mes. Nos a haci cuatro breakout sessions. Un di e breakout sessions nan yama con pa plania pa futuro, principionan manera con pa dress the part, con pa plan for your future, table manners. Y den esakinan nos a nos a cabele na final cu un panel discussion caminda e panelistanan ta conta un tiki di nan mes y nan ta brinda e oportunidad pa e muchanan por haci pregunta. Pues e idea ta pa nos haci eventonan di Coaching Boys into Men dos bia pa aña pa nos por empodera e muchanan tambe, pasobra nos ta kere di Kiwanis e ta un bon fundeshi pa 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 tin, dus fi chikito pa bo por pa bo por tin e tipsnan kon pa make it in the future. Dus esaki ta nos prome bia, nos ta supermente agradeci na esaki y nos kier agradeci nos sponsornan tambe cu ta Merkel Trading, Beniu Pharmacies, Koi Come Bar and Grill. Osea, dor cu ta e prome biaha cu nos haci ele, e mucha hombernan di nos Builders Club di Filomena a wordo invita, pero pa e siguientenan nos lo habia pa publico y en general. Era e mi nomber ta Julion mi era e trabou pa ta un polis pa yuda hende of problema. Tremendo toch? Nos ta tin un evento ku yama Coaching Boys into Men. Nos a haña un par di workshop, kuater workshop awe di par di kos básiko kon nos ta ku bira komo hòmber. Dus kon pa mara un dashi, kon pa sinta na mesa ora bo ta komiendo, kon pa papia ku hende, kon pa bisti ora bo ta sali diferente okashon ke kosnan. Sigur ta enkurashá tur hende Pa bin otro biaha schrijf op pa Kiwanis Aruba di Builders Club di Filomena College Mavo si bo ta bin skol. E evento lo bira publico. Nos ta hopi agradeci cu nos por a haña e oportunidad pa tin e workshop aki. Nos tabata tin tambe Leo the Artist ku a hasi ku nos e icebreaker mas trempan i e parti di introduction, pero nos tabata tin Ataniro tambe ku a bin motiva nos muchanan. Nos tin Darren Maxwell di IBS i Julian Torres tambe i Dolphy Richardson. Nos kier a gradisi nan tambe pa aporta awe na e evento di Coaching Boys into Men.